Kohila kooli vilistlaste algatusel ja annetuste toel koguti ligi 400 eurot, et Tohisoo mõisaparki suurte elupuude alla paigaldada nimeline pink kauaegsele koolijuhile Otto Ternole. Hingedepäeva eel kogunes oma kunagist õpetajat, kolleegi ja lihtsalt inimest meenutama pea poolsada inimest. Tänu Otto Ternole sai 7-klassilisest koolist 60 aastat tagasi keskkool, valmisid ka tänase Kohila gümnaasiumi hooned. Üks olulisim inimene Kohila kooli jaoks on mees, kes juhtis Kohila kooli kokku tervelt 25 aastat. Tema kohta on öeldud. Ta on sündinud koolimees kõigi oma voorustega. Kooli personaal kutsus teda hellitavalt Terno Otiks. Legendaarne direktor, kelle kõneosalust sai tunda ja kuulata ka minu vanaema. Üks pilt on mul alati silmade ees noored õpetajad ikka viimasel hetkel. Mul oli vaja veel kaksikud viia lasteaeda ja see oli ka tubli tegemine, eks ju. Ta ei öelnud, et teate hiljaks ta lihtsalt vaatas, demonstratiivselt silma nõrgas kella ja kõik jooksid. See ei tulnud kõne alla, et see jääb tundi hiljaks. Kõiges sellest niisugune ühelt tohutu lugupidamine kaas inimeste vastu. Muidugi on mul mitte Kohila inimesena keeruline kõnelda endisest kolleegist, keda mul pole au olnud ise näha, kellega ei ole au olnud suhelda, kuid seda enam on hea meel raamatu üle, mida Ants Tammaru on koostanud ja kust ma ka siis oma spikri jaoks väga olulisi märksõnu ja tsitaate välja noppisin. Seepärast on paar katket nimetatud raamatust, milles omakorda siis tsiteeritakse Otto Terno ajalehe artiklit näiteks rajoonimehes. Direktor teil eeskujuks keemiaõpetaja Milvi Laanmetsa, kes hästi seostab õppetööd praktilise eluga. Seejuures on mainitud ära vilistlase Vello Karitsa mälestusi, kuidas nad keemiatunnis viina ajamist õppisid. Selline hariduslik paradigma, ma ei pea siis mitte silmas viina ajamist, vaid selline elulähedus on mullegi väga meelt mööda. Tohisoo mõisa õmbrus on näinud erinevaid aega. Ta on väga kirju minevikuga, kuid kui me mõtleme Eesti riigi, iseseisva Eesti riigi ajal, siis ta on aate kandnud haridust. On olnud meie kooli hooneks ja nüüd siis ka koolituskeskusena huvi haridust edasi viinud. Ja siia sobib väga hästi meie kooliga seotud inimeste meenutuseks, mälestuseks, pinkide panek. Sügis endaga pilteid ja laelu Kõlis Pärnave vaikusse toob. Ei nüüd enam meid matkadet paelu, ega suplema kutsuje hoor. Tunda meelin nüüd kutsub meid tõle, millest meile küll jutustab ta. Pean ta majast nii armsast ja kalgal, et siin noorus on õppimas taas. Siin tervitame armus kool, sa meile kalliks jääd. Meilu palju õnne tood, siin veedet päevad hääd. Ja kuigi aastad mööduvad, siin kohtume me taas, et möödud päevi. Kas Otto Terno oli kodus rohkem koolipapa või oli ta isa rollis hoopis teissugune inimene? Isa, kolm suurt ja kaunist tähte oli mulle ühtemoodi tähtsad nii kodus kui koolis. Kuna koolis ma unustasin tihti ära, et tegelikult on ta õpetaja ja suutsin ikka üle kooli karjuda. Isa, ma tulen su juurde. See oli kuskil keskkooli päevilt, et siis tulid sellised ka poistel pikad juuksed moodi ja kuidas siis selle vastu võideldi, siis oli niimoodi, et hommiku kooli minnes
Ega ta kunagi ei öelnud niimoodi, et mine juuksurisse või tee ennast korda. Ta lihtsalt seisis ukse peal ees ja siis läheme siis klassi, siis ta vaatas kõike poisse ja siis ütles meile, et tere hommikud, tüdrukud. See oli kuskil, noh, nii 50 aastate keskel. Ta on siis meil ajalugu. Ja ütles nii see sõnad, et vaadake, mina olen parteilane. Aga mu vend, ta vend oli siis politeelses instituudis õppijõuks, kui ma eksin selle venna nimed oli vist Olaf. Või? No see ei ole tähtsust. Aga see Olaf, see on puht vassist. No see selleks, eks ole, neid, nii see perekond oli tohutult palju, kellel oli üks pool, oli ühel pool, teine pool või teisel pool. Aga see, mis ta peale seda ütles, oli tore. Ta ütles nii, et aga kes see ütleb? Kes meist on õige mees? Leida kõik